Shwmai a chroeso'r larwm. Wel, gyda ni yn y studio heddi, mae grŵp newydd y Cyrff. A da fi fan hyn, mae Marc. Wel, Marc, pwy arall sy'n y grŵp? Wel, ar y gitar flaen mae Barry Coley, mae o'n dod y Llanrwst. Wedyn, gen ni ar y drums mae Dylan Hughes, mae o'n dod y bench o foeles. Ac yna, ar y gitar fas mae Paul, mae o'n dod y Llanrwst hefyd. Rhaid, ydych chi'n grŵp newydd o ardal Llanrwst. Beth sy'n digwydd yn yr ardal? Wel, maen nhw wedi dechrau gwneud dipyn o ddawnsfeidd yn owan, sef Llanrwst yn llosgi. Wel... Os yna grŵp eraill i gael yn yr ardal? Oes, mae yna grŵp yn tan gwyllt i gael. Grŵp ifanc newydd. Mae bethau yn well na nawr beth o'n nhw'n y gorffennol. A beth yna. Rhaid, dwi'n gwybod bod chi wedi bod yn studio foel yn recordio. Beth ydych chi wedi bod yn recordio yna? Nathon ni recordio tic-toc, byw bwyd wrth y cloc allan yn Lebanon. Ydych chi fwynhau wneud hynny? Do. Mae'n studio 24 track yn di, o'r un beth y studio sain. Lle dipyn o brofiad. Oedd, dipyn o brofiad. A chi'n digon hapus gyda'r recordiad. Iawn. Dwi'n gwybod hefyd bod chi wedi gwneud nifer o ddawnsfeidd i gyfnogi CND. Lle chi'n teimlo'n gryf am hwn? Wel, dwi yn, ond dwi'n siŵr am y lleill, mae'n siŵr bod na. Siŵr bod nhw. Reit, wel yn y studio heddi, mae'r Cyrff yn mynd i ganu tic-toc byw yn ôl y cloc. Disacilio a chyfarfod a ffrid. A dyn wrtha fi fel o'i am wneud efo'r brawn. Ond dwi ddim yn siarad yn hir, dwi'n gael o clacio mewn. Tic-toc, tic-toc yn byw, bywyd wrth y cloc. Dydy amser ddim yn disgwyl, ddim yn disgwyl amdana fi. Llygad fi ar y cloc fi, just a disgwyl am hanner awr neu 5, disgwyl cael fy